Рауил Бикбаев, почтальон, малай. Әллә неңә бүгін үсмер малай, почта бүлегеннән кайтканда, хаттарына тутынырга курка, сумкаһында йылан яткандай. Ошо малай эттән курккан кеүек урап йөрөй өйҙәр тирәһен. Ҡыйыр-ҡыймаҫ ҡына ҡапҡа аша кереп, үлем ҡағыҙҙары йылан булып әсәләрҙең саға йөрәген. Малайҙың аҙымдары ауыр, ауырая бара тәндәре. Бөгөн генә ике өйгә инеп, ул һүндерҙе күйә шәмдәрен. Был ҡайғыны нисек еңеләйтергә? Донъя ауыр һине аңлауы. Өй артына сығып, малай илай, сумкаһына терәп маңлайын. Тик бер генә хатты бирмәйенсә, ул яланға сығып алаға. Тамағында төйөр, тик йәш кенә сыҡмай, иларын ул ахыры ылаған. Таң һыҙыла, малай һаман йөрөй, сәскәләрҙән ысыҡ тамыҙып. Сумкаһында бер ай инде ята, сумкаһында йылан булып ята. Атаһының үлем ҡағыҙы.